Nyob zoo os. Koj yuav mus qhov twg os me ntxhais? Tus me nyuam ntxhais na. Koj mus hlais zaub nyuj los los? Koj mus dab tsi los me ntxhais? Me ntxhais, koj lub tsev nyob twg? Nej lub tsev nyob twg na? Nyob tid. Koj hlais zaub nyuj puag qhov twg los? Li los? Koj puas txog siav thiab? Tij laug hlo kev, tij laug tsis muaj dab tsi, muab ib qho me nyiaj rau koj coj mus yuav pob thaj koj noj. Zoo kawg li lawm. Tau mas tso, tau mas tso. Nim no tshuav ib tug tij laug yuav muab ib qho nyiaj rau koj thiab no. Ua tsaug tij laug no mas. Zoo kawg li lawm, mus tsev na. Niam txiv puas nyob tsev? Koj niam koj txiv tuag lawm. Tshuav koj ib leeg xwb? Tshuav koj niam xwb es koj txiv tsis nyob lawm puas yog? Koj lub npe cas no me ntxhais? Hu Zev no. Koj puas tau mus kawm ntawv? Tau mus ho. Koj txiv tsis nyob lawm es tshuav koj niam thiab nej xwb. Nej puas muaj mov noj tiag? Muaj hab. Es koj muaj tsawg xyoo lawm? Me lais, koj muaj tsawg xyoo lawm? Tsis paub. Kuv hlub hlub koj li, yog li tso siab kawm ntawv nawb mog, es ib tsam sab sab koj, koj mam mus los. Ib puas puas txom nyem kawg nkaus li na. Tsoom kwv tij sawv daws, peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau rov Nyab Laj qaum teb, nyob rau peb lub xeev Has Zas no, nws tseem muaj ib co Hmoob uas nyob rau toj roob hauv pes tseem tsis tau paub Vajtswv thiab. Qhov thib ob yog lawv tseem ua ib lub neej uas txom nyem kawg, muaj qee zaug lawv tseem tsis muaj txoj kev uas khwv noj khwv haus ib yam li peb rov yav nram ub ces ua rau lawv tsis muaj mov noj. Hais txog tej uas mov nplej no mas lawv tseem tsis tau paub hais tias mov nplej yuav ua zoo li cas no na. Ces tej teb chaws uas nej pom qhov no xws li nyob rau peb teb chaws toj roob hauv pes no puav leej yog pob zeb pob tsuas xwb. Yog hais tias peb cov ntseeg kws peb nyob rau rov yav qab teb thiab nyob rau peb chaw qeg yog peb muaj mov noj lawm no tsim nyog peb yuav tsum los hlub rau peb cov Hmoob uas nyob rau lub teb chaws Nyab Laj qaum teb nyob rau lub xeev Has Zas no uas nws tsis tau muaj mov noj thiab. Qhov no kuv xav kom peb cov Hmoob yuav tsum sib hlub. Thov peb sawv daws sib ntsib dua.